Ja. Maar wij zien jongen, wij ben van. Ouais. Ah, non. Si tu dis Guédom et Bars Arreur, Dirac Chapelle. Bézézeuse Chapeliou, da Beptu de zone trépasse, c'est sorte un bas-côté déambulatoire et brisonné que nous occupons nous la route, mais sorte hent da Beptu de Zacher, ag varonnement ve digoret Chapeliou bion. Agaman, mon dirac chapelbin, zavet pevarzek vet kanvet, peguracher, a oa bezavet etre 1000 daoran pevaru, 1000 daoran daougen, 1240, hag an doen ar vols a oa bellaket bloavez 1000 pevaran. Neuze allodennement, a zo alloden kosa deus ilisver Quimper. Hag loden moderne e oa e pevarzek vet kanvet pegur erleriet oa un ilis koz hag a oa amant dija, men en ur stil roman. Neus er stil gotek oa bet divizet da lakat d'an ilis neve, gant an dud deus ar mareze. Neuze, pep chapel gwechal a oa chapelioù prevez. Pep otrou deus brogerne noa e chapel hag possible e oa dea be a douaret barz ar chapel hag laret oa ozet e oa offerenou barz ar chapelioù ie, gwechal. A rok an dispar. Digouet an dispar, an trao deus chinchet, trubulioù zo bet, distruget eo bet pep chapel, et pas d'an dispar braz, hag skarzet eo bet bezioù an tud gwechal a oa douaret barz an ilisver. Neuze gant Joseph Bigot zo bet divizet ad kempen tout an trao, hag implijet neus tud neve, evit m'ave fait rinevezet ar chapelioù. A kroget eo al labourioù gant Joseph Bigot bloavezioù 1000 an terkant memeus. Hag justamant, e 1000 an terkant, se oa mare zevel ar gorzennoù. Gant Joseph Bigot, hervez ur menos Joseph Gravran. Neuze, Joseph Gravran, l'arrêt matreze meus ket l'arrêt d'or, penaos nou a gret evit sevel ar gorzennoù, l'arrêt meus d'or e oa bet kaset un an evit Quimveria, korzennoù kresker a korzen Pontekroaz. Me penaos kaout aran evit oberze. Neuze, ur menos nou a tapet Joseph Gravran, goulenn digant pep den deus ar vro, pep kristen, pep famille kristen, sur a oa ve fe adu evit rei ur gwennek ne oa ket kalz, ur gwennek evit m'ave fait tapet ur bern aran, evit pea tud a dene, tud a drore bein deus ar medgleu, tud a kizelerien, setu monsonnerien a gal. Le sou de Saint-Corentin, crowdfunding deus ar mareze. Hag gant tout an aranze, deux din a ben da zevel korzennoù. Hag korzennoù zo bezavet e 1000 an c'hwer hag an terkant. Met ar pokez Joseph Gravran oa marvet ur bloavez a-raok. Ion neus ket bet amzer da vel eguirionne ar pez nou a zonjet d'ober. Neuze, douaret eo bet e dia barz an ilisver, a droad nou a bet dave a douaret amañ evel pep eskop deus an nantek vet kanvet, hag a baoe penkenta an ilisver, pep eskop zo bet douaret e dia barz. Joseph Gravran neus be droad dave a douaret amañ. Neuze zavet eo bet ur be, ispicial evita. Ispicial peguir tout ar
tout arrêt azo douare trodrodeum azo tud azo disquezet les danet var gwele a yon eke les danet. Yon zo anter azezet gant ar brer glei laket ouz un dorchen. Hag etre an dorchen hag e brer evelit ur follen paper an displeget. Hag ar follen paper petra eo, ar follen a zo ar follen gant antresadennoù deus ar gorzen nou. Setu Joseph Gravran hag ar memeusini a velit var ar prenestr livet, ar prenest guer memeus, gant guer livet, marvet e oabet e mileiskan pem hag anterkan. Hag ijinet oabe ar fotografi ne betor eget ugen vloa a-raok. Neuze an dud d'ar mareze, d'ar larede Monsieur Lobin de Tours, skrivet eo var talkichen dorchen rue e l'air eo daoulinet an eskop gwelaret an dorchen. Bez ez eus ar bloavezh, 1856, ar ger, Tours, var vord al liger, hag diskwezet eo evel e oa, da larede gant memeus drem, ken bra eo livet hervez ur photo, met ben ar fin, ken feal evel ur photo, petra a ra Joseph Gravran, daoulinet eo, a diskwezara d'ar Santez Vari, d'ar Verez Varia, non pas an ilizveur a bez, met ar gorzen webken. Hag daoulinet eo, adra anea war an tudioù, evilit un den ur zant. Joseph Gravran e anno a oa Sant Joseph, neuze. Sant Joseph a zo e kichen anea. Hag a glei, an ini pouezusa evit an ilizveur a zo Sant Kaurantin. Neuze skrivet eo Sanctus Corantinus, Sant Joseph, Sanctus Joseph. Hag Joseph Gravran a zo daoulinet evel e oa pep ini, pep otrou a roe no a roet aran evit m'ave fe zavet an ilizveur. Gwechal laret ve e gwechal ar pez a gouske keror evit sevel un iliz a oa ar c'hinkladur ben ar fin a oa ar gwerennoù livet. Neuze, da oa kaout aran evit an ti, evit an iliz, hag an aran a oa roet gant an duk, an eskop, bez eus ur bern duket hag ur ben eskibien e daouran antergant vloa, hag evit a pepinin ou aran davea an avezet, pepinin ou a roet aran nou aran davea an avezet, gant a real. Setu berak zo be kizelet skouedou var talben an iliz, a eus pep porchet deus an ilizveur e velit skouedou, dan tu norz, dan tu zu et dan tu kornok. E memeus tra evit an gwerennoù livet, selit el lai. Se zo ar prenestr gant gwerennoù livet e fin ar pevarzek vet kantvet, setu, 1000 pevaran, hag e 1000 pevaran, ar petra velit, ranet eo bet e pevar pider loden, ar prenestr, hag e pep loden e velit un den daoulinet, hag un den a zao, var zao, a dra anea. A se zo ve an tudze a zo anvet donezerien, tud o deus roet aran, des donateurs donezerien. Hag hervez ar patron, hervez ar skouerenze, a zo begret evit ar veren livet deus nantek vet kantvet. Evit diskwez deomp Joseph Gravran var daoulinet evel e oa a re setu. Ya. Hag traoù an tourioù a zo gant Gravran war e deurn skrivet bavel an mat Bigot. Ya Bigot, ya. Hag tu all nan venoù zo ket petra. Ouais,
architect. Architect. Ja, architect. En meer aan deze abluiskwaar. Oké. Wauw. Passion tirap. Tolong kikon. Ja, Tout ja. minudu. San Corentin kan niet pesk. Amzer ou peus da vel ar chapelle Sainte-Corentin? Ja.